kwa bwa train from Beira imene yabweresa nthu mafuta komatu ndeka mai Jessica bwaka ali kuti kana kugona komano anangova nkhani yoti koma ndetu kunali kuthamanga kumalo kumene kundithu ndikupita ndithu kwaudzisa mtundu wa Malawi kuti guys Dr. Lazarus Chakwera apanga zimenezi nde guys tamvereni mene mutu muliso kuyankhula zambiri kuti TBB blah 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 blah. Guys, thank you so much Malawi cameras guys. Let's just watch. Amene sana tiwe lero Chakwera wabweretsa train imene koyamba kwa zaka 41 sizinachitikepo ndipo tanzatu pano ndifuna ndiyankhule ndi inu amene mada DPP mumafusa kuti Chakwera wapanga chani ine ndingoloza zimene wapanga ndisi mudanena kuti mubweretsa federeza munalephera ana amuna Chakwera waibweretsa train imene osati zofusa tentiroza tose tione tikamana tichiwinaso chifukwa cha ichi koma ubwino wake wa ichi nchani ichi chithandiza kutsitsa mitengo kuna anthu adandaula njala ngati mafuta adzitha kulowa mochipa mitengo ichipa ndemwe chidule lero kwa amene simunathe kubwera kumaka mudzaone Chakwera waloza zake amene akufuna kudziwa waloza ndithu ntchito zake ithandiziranso kuti zipangizo za ulimi zifika mosafuta somwe itathandizira zipangizo za ulimi kukhalezo chipa kuphatikiza fertilizer izi zithandiza ulimi wakuno zithandiza kuthesa mavuto anjala Chakwera anati ndidzakonza rail company wachitowerenga statement imene ananena parliament mukuona palemba September 2020 palembedwa rail company mtsogolera tikwaniritsa zimene analonjeza lero nosa DPP zolowerani opposition simuchoka koma tili kusinda opposition ikala yomweyo